Já, frábært fólk sem að vinna í íslenskri leiklist. Já, bara frábært fólk og allir er að leggja ótrúlega mikið á sig og það mikil svona gleði og samhugur og hlýja og fólk tengist sterkum böndum, þú veist, þannig að það það allir alltaf að leggjast á eitt að gera gott verkefni. Já. Og þetta nefnilega, og þarna þetta góður punktur því, þetta líka bara fókusinn, sko. Já. Að þú setur þennan fókus, að þá er það. Já, ég held líka bara eins og Rakel að segja, þú veist, við þurfum líka stundum bara að taka hausinn hans upp og bringuna á sjálfum okkur. Mm. Og þú veist, gefa náunganum við hliðina þær kærleika og umhyggju. Já. Og ef einhverju brjálaður á Twitter, þá vantar honum kannski bara knús. Já, það getur.